dito itipan naka Festami met nga Department of Labor and Employment. So da kami iti dole akin programa iti job fair, but of course in coordination with the city government of Lawag, specifically our city peso, so that it nag-host. Then so that iti mulong nga nag-invite ka digitay employers, of course ada iti 27 nga local employers tayo, and of course duwang overseas employment recruitment agencies. So adadad to offer 1,847 nga vacancies. As of that time, adamoten iti 200 plus nga registrants tayo, ken ada iti 9 nga hats, 9 nga hard on the spot. So hopefully manayunan pay tapno ti kastakit napinta sa makatulong dito job fair para iti panaka-isigurado nga da iti mabalin nga applyan da gito'y job seekers tayo aglalo tatakit. We celebrate iti Labor Day for Ilocos Norte, napindas nga min iti kwa tayo, iti employment rate tayo. Although ado da gito'y babaro nga entrance tayo iti workforce nga ko na tayo, da gito'y fresh graduates. Yung madalat tamot da gito'y nabatbati pa yung agsarsarak iti pagubraan. Be it they are underemployed, ada iti obradan yung kayat dapay iti manayunan iti pagsapulan, so kliyente tayo tamot idangim. If we compare our data iti region 1, hanunay nga ado iti Ilocos Norte kasi napimpinda iti employment tayo for the province. Digiti ko na tayo nga unemployed, so digiti fresh graduates tayo. Although digiti ko namin nga underemployed, ada pagubraan na ngem agsarsarak dalat tapay iti trabaho tapno man nayunan DJ existing source of income datat. Giti so tay pila tayo tatay nakita tayo nga adu dagiti nakapila met kadete dua nga overseas employment. Although ada pa dito itatta dagitoy test da vocational schools tayo ag youth offer da kadagitay skills training. Ado ti offer nga skills training tatta iti test da ken dagitoy da dumapay nga national government agencies adumat digitay offer dang services dan nga umay da idanon ditoy pag job fair.